I przed nami już co-main event dzisiejszej gali. Naprzeciwko siebie staną Kamil Turalski, Extreme Fight Nowe Miasto oraz Dawid Waniol, Spartan Chorzów oraz AKS Chorzów sekcja zapasy. Tutaj jest duża różnica wieku pomiędzy dwoma panami. Kamil 31 lat, Dawid 41. Ale tu też trzeba o tym wspomnieć, bo jest to bardzo ważny aspekt. Dawid swoją ostatnią walkę stoczył w 2015 roku. Więc jestem ciekaw, jak się zaprezentuje. Waniol białe spodenki, Kamil Turalski niebieskie. To jest walka na zasadach zawodowych. Świetne niskie kopnięcie. Ale widzimy, że tutaj Waniol walczy z odwrotnej pozycji. Tak, z mańkuta, a Kamil z klasycznej. I bardzo dobrze na początku wyprowadził tego low kicka. No, te kopnięcie było naprawdę bardzo mocne. Myślę, że Kamil je odczuł. Ale odpowiada tym samym. I znowu odpowiedź. Tu będzie istna kopanina, tutaj taka w klatce. Cios na cios. No, ale panowie rozpoczynają bardzo spokojnie. Tutaj jest bardziej takie czytanie siebie wzajemnie. No tak, tutaj pojedynek jest zakontraktowany na 15 minut potencjalnie nawet, więc trzeba oszczędzać te siły, tę energię. Ale świetnie Waniol tutaj pracuje tymi low kickami. Idzie po nogi Kamil Turalski, no proszę. Ja pamiętam, że on w parterze przegrywał z Jehorem Olinikiem, a jednak on to inicjuje, ten zapasy, ten parter, ten clinch. Tutaj widziałem w narożniku Dawida Waniola frontala, który z tego co pamiętam też miał się bić chyba miał na się tej bić, gali. ale wypadł z powodu kontuzji. Miał się bić chyba z Adamem Security, który teraz będzie się pojedynkował z Bodychrajstem, tak. Tak, na gali VIP 15 w Mysłowicach. Na razie spokojnie, spokojnie Waniol kąsa rywala low kickami. Tu i ówdzie ciosami prostymi. I Świetny low kick. tak, te wewnętrzne kopnięcia naprawdę potrafią zdziałać spustoszenie. No ale widać, że ma ewidentny problem Kamil Turalski z tą odwrotną pozycją Waniola. Waniol jak na taką przerwę w zawodowym sporcie Oj, naprawdę bardzo dobrze sobie radzi. ta noga już bardzo boli, jest bardzo mocno okopana. Pytanie, ile jeszcze tych low kicków wytrzyma? No właśnie, no właśnie. Aż Waniol ma stopę czerwoną Tak, tak. od tych kopnięć. A co dopiero musi czuć na łydce jego przeciwnik. Połowa rundy za nami. Na razie Kamil Turalski dosyć biernie, no spodziewałem się trochę jednak więcej po nim, bo to jest prawdziwy weteran, on się bił naprawdę w topowych federacjach polskiego MMA. No ma trochę tych walk na koncie, bo sam fakt tego, że rekord amatorski u Kamila to 3-0, a rekord zawodowy 2-2, więc tutaj mamy ile łącznie? 7 stoczonych walk, tak? Tak jest. Ale te low kicki są naprawdę świetne, cały czas wycinają. I proszę zobaczyć, jak sztywno przyjmuje te calf kicki, ta noga piekielnie już wręcz boli. Tak, ale zwróć uwagę, że Dawid bardzo O, i mamy sprowadzenie. Prowadzenie, ale wstaje błyskawicznie nam Waniol. Waniol bardzo mądrze walczy z tej... Ale jest obalenie. I teraz to jest najlepszy moment Kamila Turalskiego w tym pojedynku. Ma jeszcze minutę 30, żeby popracować sobie nad swoim rywalem. Zobaczymy. Podnosi pozycję. Jestem Jest ciekaw, blisko do siadu. jestem ciekaw, jak Dawid sobie poradzi w tym parterze. No widać, że Waniol jest ewidentnym stójkowiczem, więc on jednak komfortowo się będzie czuć na nogach. No na razie takie dociskanie bardziej to jest w wykonaniu Kamila Turalskiego, a to oczywiście sędzia może podnieść do stójki, jeżeli właśnie już jest komenda, żeby Kamil pracował. Tak jest, no tutaj musi być troszeczkę bardziej aktywny. Jest bardzo bierny, nawet z góry. Świetnie wyklucza tutaj ręce Waniol. Ale samym sprowadzeniem Kamil zapunktował. No ale jeżeli nie ma ciosu, to obalenie nic nie wnosi w nowoczesnym MMA. Zasady się zmieniły.
Próbuje takie łokcie, próbuje nawet takie króciutkie ciosy w tym parterze, ale jest bardzo bierny. Albo po prostu Waniol świetnie zblokował mu dłonie. To Waniol naprawdę bardzo dobrze się pokazuje tutaj w tej pierwszej rundzie. Wstaje nam tutaj Waniol, jest za plecami Turalski i czy wyniesie? Nie wyniesie. Chociaż teraz uchwycona Ale głowa, patrz, no właśnie, uchwycona głowa. ale tu nie będzie czasu na gilotynę. I to był taki, no niestety muszę to powiedzieć, szkolny błąd. W wykonaniu Turalskiego, Tak jest. ale mógł sobie na to pozwolić, bo Waniol chyba nie jest grapplerem. Chociaż no potrafi pewnie poddać. Tak, ale jakby miał więcej czasu Waniol, to wiesz, wystarczy troszeczkę mocniej wychwycić tą głowę, wyszarpać ją i tam naprawdę mogłoby wejść jakieś duszenie. Zaraz runda numer 2. Kamil Turalski, MMA Pro 84 kg kontra Dawid Wania Waniol. A teraz mamy powtórki pierwszej odsłony. Ja bym na pewno wyróżnił te niskie kopnięcia Waniola. One robiły robotę. Ale to jest rzecz, którą chciałem powiedzieć, a nie miałem za bardzo okazji, bo potem panowie zeszli do parteru. Natomiast odnośnie tych niskich kopnięć i odwrotnej pozycji Waniola, bardzo mądrze walczy i to wykorzystuje, ponieważ jego noga wykroczna cały czas jest po zewnętrznej stronie nogi wykrocznej Kamila. Tak, ale Dzięki temu te kopnięcia są takie mocne i celne. Ale te low kicki też można przechwycić i kilka razy się zdarzyło to Kamilowi Turalskiemu, chyba dwukrotnie, bo raz na pewno przechwycił kopnięcie i wylądował z góry. Tak jest. Tylko że ta runda, mimo wszystko tego obalenia, nie wiem, czy powędruje dla Kamila, bo jednak ten damage, te obrażenia, te szkody były na korzyść Waniola. Przed nami druga runda. Waniol białe spodenki, Kamil Turalski niebieskie. Kategoria średnia. Na razie Oj, pośliznął się tutaj Waniol. I chyba palec w oko był, tak jest. Ale wracamy do tego pojedynku. Próbuje odkopać teraz właśnie niskim kopnięciem Kamil Turalski. Czyli bronią jego przeciwnika tak naprawdę. I kolejny wewnętrzny low kick w wykonaniu Kamila. Ale zauważ, jak twardy jest Kamil Turalski, bo wydawało mi się, że jak będzie przyjmował konsekwentnie te low kicki, to w końcu ta noga zrobi się sztywna, a cały czas stoi na niej. Wiesz co, ja i tak jestem pełen podziwu Dawida Waniola, ze względu na to, że ma już 41 lat na karku, a jednak ostatnia walka w 2015 roku, no jest to szmat czasu, Właśnie, a prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. właśnie chciałem o tym wspomnieć. Waniol kopie wewnętrzne low kicki i wtedy jest bardzo duże ryzyko, że kopnięcie zostanie trafione w krocze. I teraz tak się stało. Ale Kamil na pewno bardzo szybko dojdzie do siebie. Tak, centralnie. To jest właśnie ryzyko tych kopnięć, bo nawet momentalnie, kiedy po prostu Kamil Turalski zrobi minimalny krok do tyłu, to naraża się na kopnięcie nieprzepisowe. Jego rywal. To jest właśnie ryzyko wewnętrznych kopnięć. Ja osobiście sam nie lubię ich stosować. Mieliśmy ostatnio właśnie, pamiętam, na gali KSW dużo takich kopnięć właśnie w podobnym stylu. Tam chyba walka Kacper Koziorzemski, Artur Szczepaniak, jak się nie mylę. Na Tam ostatnim KSW, tak? Nie, to nie było ostatnie KSW, to było jeszcze poprzednie, to było w Lubinie. I tam pamiętam, chyba były 4 aż kopnięcia nieprzepisowe. Ło. A jak myślisz, sędziowie powinni bardziej karać takie przewinienia? Wiesz co, pierwsze może nie, drugie już na drugie bym już troszeczkę inaczej spojrzał. Zaraz wrócimy do tego pojedynku. Wydaje się Waniol już skoncentrowany, gotowy do powrotu. Te bloki startowe. A już widzimy troszeczkę uszkodzona skóra pod okiem Kamila. A to jest oczywiście damage, a damage jest mocno punktowany. Świetne, niskie kopnięcie. Idzie po nogi Kamil Turalski. Czy uda się obalić? Nie udało się. Zyskuje przewagę I psychologiczną Waniol. kolejny low kick w wykonaniu Dawida. Idzie po nogi cały czas, jak czołg, jak zaprogramowany Kamil Turalski. Ale patrz, widać, że Dawid
odrobił lekcję z zapasów, bo bardzo ładnie broni się przed tym Świetnie się obaleniem, broni, ale teraz się nie obronił. I teraz jest półgarda, będzie z góry Kamil Turalski, ale tu muszą być ciosy. Jeżeli tych ciosów nie będzie, to walkę ma oczywiście prawo podnieść nam tutaj sędzia. I Na razie- zobaczymy, czy tutaj Kamil wyciągnie wnioski z wcześniejszego obalenia i troszeczkę bardziej aktywny będzie. Ale tu ma o wiele więcej czasu niż to miał w poprzedniej sytuacji. Jeszcze no ponad, niespełna, dobra, 3 minuty do końca drugiej rundy i Kamil Turalski na razie dociska. Dociska swojego rywala barkiem, próbuje nawet tu i ówdzie rzucić jakiś łokieć. Jest mocno wypompowany Waniol, ale również Kamil. I tutaj zaczyna Kamil stosować te łokcie, które Tak. są naprawdę niebezpieczne. Pracuje lewym łokciem, proszę zobaczyć tutaj konsekwentnie. Można uruchomić zaraz. No Dawid już jeden zebrał. Jeden łokieć. Są nawet ciosy na korpus w wykonaniu Kamila. Ale dalej ta praca nie jest na tyle efektowna i efektywna, żeby coś tu wyczarować. Myślę, że za chwilę sędzia podniesie walkę do góry. Wychwycone właśnie ręce Kamila Turalskiego. No teraz próbuje lewym łokciem, ale po prostu świetna defensywa Waniola tak naprawdę. Tak, tak, tak. Tu się z tobą znowu zgadzam. Bo to są takie ciosy typowo tylko po to, żeby sędzia nie podniósł tego pojedynku do stójki. One krzywdy Dawidowi nie zrobią, Nie ma tu ale, mowy o jakimś mocnym ground and pound. ale wbrew pozorom są one bardzo Też irytujące. teraz patrz, tutaj zaraz będzie lewy łokieć, jednak nie jest hammer fist. Ogromny doping dla Dawida, lokalnego bohatera z Chorzowa. Tak, tej osoby chyba tutaj w Chorzowie nie trzeba nikomu przedstawiać, bo jest bardzo dobrze znany. No jest cały czas ta półgarda, której Kamil Turalski po prostu punktuje, bo to nie są ciosy, które robią jakiekolwiek obrażenia czy damage. Ja bym tutaj na miejscu Kamila próbował troszeczkę więcej używać tych łokci. Ja się nie zdziwię, jak ten pojedynek zaraz wróci nam do stójki. No bo tej pracy nie ma. Ale koment również ze strony sędziego Nie ma. słyszymy. nie słyszymy. Ostatnie 45 sekund rundy drugiej przed nami. Cały czas ta sama sytuacja. Kamil Turalski z góry. No ta runda już zdecydowanie lepsza w wykonaniu tutaj Kamila. Ale jak mam się przyznać, to nie podejrzewałem, że dojdzie do trzeciej rundy A w tej widzisz, walce. dzisiaj sporo decyzji, równych pojedynków. Karta walk została naprawdę dobrze tutaj ułożona. Ostatnie 10 sekund. Dlatego brawo, ogromne brawa dla matchmakera gali Silesian MMA. I tu już się nic nie wydarzy. Zaraz zobaczymy rundę trzecią. Nie zdziwię się, jeżeli w tym momencie jest remis na kartach punktowych, bo ta pierwsza runda mogła powędrować dla Waniola, druga runda dla Kamila i przed nami być może decydująca odsłona. Ale widzimy, że tutaj Waniolowi już Matrix przekazuje jakieś nowinki, myczki. Tutaj te nieprzepisowe kopnięcie w krocze. I tu będą te obalenia, po których przeniósł walkę do parteru Kamil Turalski. Reprezentant Extreme Fight Nowe Miasto. Bardzo mocny narożnik Waniola. Tak. No i miejmy nadzieję, że tutaj frontal niedługo wróci nam do klatki Silesian MMA. Znaczy wróci, to będzie jego formalny debiut, ale miał być na tej gali zestawiony, no i wypadł. Z Adamem Security, tak? Dobrze pamiętam? Tak, Adam Security zmierzy się z Body Christem już za 2 tygodnie w Mysłowicach. Ale również ta gala VIP zapowiada się fenomenalnie. Jest Kajmano w walce wieczoru z Kowalem. Jest oczywiście walka z Żuroma, byłego zawodnika Prime MMA z Kilofem. Duża zagadka, ciekawe jak Janek Kilof się pokaże. I bardzo wielu młodych prospektów
bardzo ambitnych i dobrze zapowiadających się. Dwóch braci Michała Gasa, który dzisiaj zresztą miał się bić, ale niestety wypadł ze starcia. Tak, Marcel i Marcin. Dużo tych wypadnięć, a już wracamy do rundy trzeciej. Kamil Turalski, niebieskie spodenki, Waniol białe, przypominamy. Ostatnie 5 minut tego pojedynku. Czy panowie ruszą na siebie? Rusza Waniol lewym sierpowym. Ale trafił nim tutaj bardzo mocno. Przynajmniej tak to wyglądało z naszej perspektywy. Jak Idzie po nogi. delikatnie ten sierp zachwiał. Świetnie, świetnie. Wow. Jest znowu z góry Kamil Turalski. Realizuje swój gameplan coraz lepiej. I tutaj podejrzewam, że za chwilę będzie próbował Kamil przechodzić do pełnego dosiadu. Jest półgarda na razie. No może to nie jest pojedynek, który się tutaj kibicom podoba, no ale to jest MMA oczywiście. Kamil Turalski ma takie prawo, przenosi tą walkę do parteru i on po prostu to robi, bo w tym się czuje jak ryba w wodzie. Może za chwilę panowie tutaj rozpuszczą ręce i Myślę, zapewnią nam jakieś fajne widowisko. że Kamil Turalski będzie chciał doczekać do decyzji, bo być może myśli, że zgarnął drugą odsłonę i ta trzecia również pójdzie na jego konto. No ale tu aż by się przydała komenda. Więcej pracy, panie sędzio. O tak, i to jest bardzo dobra decyzja arbitra. Wracamy na nogi. W dniu dzisiejszym ty też masz bardzo dobry timing. Tak jest. Coraz lepszy. A najlepszy, gdy mówię, że już nic się nie wydarzy i wtedy są ciosy. Wracamy na nogi, ale Kamil Turalski znowu chce przenieść walkę do parteru i on to zrobi. Dzieci niełatwo. I tu masz rację, szczególnie, że tak naprawdę on wyciągnął teraz to obalenie z pleców. No, trochę tak. No, też obrona zapaśnicza Waniola w pierwszej rundzie była wyśmienita. Teraz Tak. ona nie działa, ale myślę, że to jest przez tą kondycję i ten tlen, który po prostu Kamil Turalski umęcza rywala i przez to Waniol się pompuje. Waniol ma 41 lat, no. No ale kondycyjnie mimo takiego wieku radzi sobie wyśmienicie. Tak, ja nie twierdzę, że nie. Tu się znowu z tobą zgadzam. Natomiast nie można mieć o tą kondycję do niego pretensji, nie? Tak jest. Na pewno Waniol nie daje sobie zrobić krzywda, to też jest ważne. No tylko pytanie, czy to starczy na karty punktowe. Bo jeżeli nic się tutaj nie wydarzy, to nie wiem, czy Kamil Turalski nie idzie po zwycięstwo w co-main evencie. Idzie. A to by oznaczało pierwszą przegraną reprezentanta Chorzowa. No jeszcze 2 minuty, panowie, to jest co-main event gali. Pokażcie coś tutaj efektowniejszego niż po prostu leżenie i dociskanie. Ale tu by się znowu przydała komenda, więcej pracy. Na No razie nie ma tego. trochę wygląda to tak, jakby panowie nam odpoczywali. Znaczy ja wiem, co siedzi w głowie Kamila, on po prostu chce przeleżeć Waniola i wygrać to na kartach punktowych. A rzeczywiście w tej trzeciej rundzie i w tej drugiej tych ciosów Waniola nie było tak dużo, nie było tego damage'u, nie było tych obrażeń i rzeczywiście sędziowie mogą to punktować na korzyść Kamila. No mamy jeszcze niecałe 1,5 minuty do końca walki. Może będziemy mile zaskoczeni. Teraz próbował rozpuścić pięści Kamil, ale tylko na moment. Dobra defensywa Waniola. Ta prawa ręka jest zatrzymana przez niego. I tą, proszę teraz wyciągnął I teraz rękę. właśnie powinien zacząć uderzać. Jak wyciągnął rękę, robi tam jakąś delikatną naciskówkę na Podnosi. szyję. Po raz kolejny będzie powrót na nogi. Tu już trzeci w tej walce, tak? Dobrze Albo liczę? drugi albo trzeci. Drugi w tej rundzie. Możliwe. Trzeci w całej walce. O czymś to też świadczy. Dobra praca sędziego, świetny wewnętrzny low kick. Próbuje odpowiedzieć podobnym. Waniol. Oj, próba high kicka. Końcóweczka, panowie. Idzie po nogi Kamil. I czy obali po raz kolejny? Ależ wyniesienie, pięknie. Na sam koniec Kamil Turalski zyskuje przewagę. Ta runda zdecydowanie na jego konto. No i końcóweczka. Czy coś tutaj się jeszcze wydarzy?
Jest dociskanie, są ciosy na korpus. Próbuje odpowiedzieć Waniol tym samym, tylko z dołu. I teraz na sam koniec prawy hammer fist i kończy się nam co-main event gali. Jestem ciekaw tego werdyktu. Mogę się tylko spodziewać, jaki on będzie. No teraz kibice reprezentantów Chorzowa mogą być niezadowoleni. Ale Dawid Waniol może być z siebie w 100% zadowolony. Tak, ale ta pierwsza runda była bardzo dobra w jego wykonaniu. Te wewnętrzne low kicki, naprawdę wyglądało to świetnie i Kamil miał problemy z tą odwrotną pozycją. Tak, zdecydowanie. Bardzo zmęczony Kamil, Waniol również, no ale nic dziwnego. Panowie przez 15 minut bili się na mocnym tempie. Czy to stójkowo, czy nawet parterowo. Jeżeli ten parter nie zachwycał, to proszę mi wierzyć, tam tyle energii i paliwa ubyło. To co, oddajemy głos do klatki. Do oktagonu. Zapraszamy serdecznie do werdyktu. A zwycięzcą co-main eventu dzisiejszego wieczoru zostaje przez jednogłośną decyzję sędziów Kamil Turalski!